Pasian zat mahmah Sia Khaipi US panin ah leitung leinuai a kimvel khit tak ciang ei teng ei kiang tung hi in ah lungdam mahmah hi hang. Tua manin ah tun amah hun te ni in ah a deih tantan maw. Hong piang nung na zahzah amah muak hi ni, khut bengna tawh sam ni. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Ka le guai tuni pawlpi kum cin ni mate. Bangzah vei nai mawng tai a le. Ken siapan le kong pulap lian a zong dong pong mawk ing le. A kisai lian bil khol kei. A kum a cin nop zah zong cing lel le maw. Nau kong lai lai ka la cin nop zah zong cing. Lungdam ing tua hi kum cin ni kong tua khak pen hampha kisa ing. Amen. Tua ahih manin ah ka innkuanpihte hi ta leh, ka pawlpi uh hi ta leh, amaute nosepna hong puai na bek hong nosep Topa thupha hong pia ta hen. Kum khat khat vei cih pian dan khat in a Topa in hong puak in, ahi zong kum khat khat vei pongman cih bang hong tuan kei maw. In a Topa hong puak hun ciangciang tung ka hih manin ah ka lungdam tuni in ah hih bangin ah siate, diakdiakin Sia Mang bang tu tungah kei ka muhcilna hi in ah, Siapa Bawi pen amah lamet loh pin Zangkong a om hi napi in hiah Zangkong a kimu kha lo in hiah kimu kha bilbel. Tua zong a lamdangpi khat a ka tuat hi. In Topa hehpihna phat ing den in ah hiah, suan in hong gen mah bangin ah, sangkahpih ngei lawm le gual tampi tak tuni in ah hih lai munah kimu bek tham lo in ah man bang ka kizang ciang, lungdam lua kizang khitui bang nuamnuam zeze. In Topa hehpihna phat ing. Kum 33 bang hun sungah mi tampi a pian mah bang mi tampi zong si khin ta hi. Ahi zongin hih teng Topa hong kituak khaksak cih ciangin ah hampha zong kisa in zong angtang in i biak Pasian minthang ta hen. A diakdiakin ka kimuh khakna uh biakinn sung hi lailai a man hampha kisa in lamgei khawng hi lo. Pama zusai khawng peuh hi lo maw. Kimuhna theihna tuamtuam om e mate. Pasian biakinn siang tawh kituak khak ahih man tua mahmah zong hampha kisa ing. In ah nong theihsa mah bang un ah Kawlgam lam ka va zin a tun hong kileh kik lam ka hi ta hi. In thu nong ngetsak uh leh nong phawk uh a diakdiakin hih lai pawlpite tungah lungdam ka ko nop in ah Manli a i sang buaipia a va pai hi. Mawng in maw. In ah a guk veina buaipiakna hi ta in ah mai kum i leh a sagih veina ding hi a, zong Lai Siangtho sang tawh kisai nasepna pen a kum 10 cin na ding ta hi. Tua zong a lungdam huaipi. Sang tawh kisai in ah hih lai munah thu umte in ah sang naupangte i lup nading ka den hi ci dia. Nong huh pen tu dong a kimangngilh thei lo hi. Kei lian ka va lup tek lo hang cin hi maw. I naupangte lup pen kei lup mah bangin zong ngaihsun lel hi. Kei lup nading nong bawlsakna un zong ngaihsun ka hih manin kong pai ciang i taksik loh theih lo a kituat hi. Amen. Tua ahih manin ah i sang a ding hong panpih hiah pawlpi mimal khat ciat Topa'n thupha hong pia hen la, na ci uh damin na khan uh sau ta hen. Amen. Na nasepna nuamsa ta un. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah i sang pen tutung mi kua in buaih ngai in ah Topa thupha piakna tawh, ka masak ding khat bang nun kha zeve ding in ah i sang pan suak vet dingin, pian suak vet hi dingin mi kua buaih ngai in ah tua sung panin ah BA a ngah pen mi li hi. A dang teng pen, nga teng pen diploma a ngah suak in ah Pasian in ah i sang pen tuni dong thupha hong piaksak hi. Halleluiah. Tuna mailam ciang zong nasepna khan in ah nei leng cih lunggulhna kinei in ah leitang peuhmah zong nei zo leng cih zong kilunggulh mahmah ta hi. Kum 10 sungah leitang kinei zo nai lo. In ah inn sap khawng peuh a kipai luailuai den ahih manin thungetna hong phawk un, leitang zong nei hun ta ahih manin ah kipan ta leng cih zong a sum om man hi lo in ah a hun kei ta ahih manin tua zong ngaihsun leng cih lunggulhna kinei in ah Topa kiang thu nakpi tak i nget hi. Thungetna hong phawk un. Manli ah leitang khat kimu in ah tua pen amau sumin teng 500 ci hi. Tua teng 500 pen eka 1 tang khawng zai ding dan hi tua. Tua hi in ah a sawt loin i lei zawh leh teng 500 tawh kingah ding a, i lei zawh pak kei leh tengtul bang a man ding nan hih tuak hi. Tua zong lungngaihsut huai mahmah khat in tuat hi. Bang hiam cih leh tua leitang ka vet uh ciangin lampi neu khat i hal hi na, a lang lamah ten kilei khinin, company ten lei khinin a, ahi lamah om lai bekin a, company ten bangzah sau hiam ka cih leh, zuak kei uh ahi zong, zuak lo zong 1000 bang sau hi ta ci. A kizuak lo nangawn zuak le 1000 bang cih ciang ei a den tam mahmah hi. Thungetna hong phawk un. Topa in hong piak le bek hih zo ding hang a, Topa in hong piak kei le hih zo tuan lo ding hi a, i deih hang maw. Tua manin Topa thukimna sungah ngak ding la thungetpih ciat un cih tua hong pulak nuam ing. Bek tham lo in ah tagah zong i nei a, halleluiah, tagah 30 nei hi a. Tua manin ah, kilak thei tawh lo maw? Oh, phamawh. Presentation kilak thei. Okay, phamawh kei. PowerPoint tawh limte lak leng ciang ka na bawl in system tawh khat kituak lian lo ahih manin ah hong lak thei lo suak ing in ah. Tua ciang a mu nuam i om le lah man khawng ahi zong website khawng kong kuak zawh ciangin ah muh kik panpan uh hi ding ciang na telsiam un la. In ah tagah 30 i nei a, tutung hih tagah naupangten ka lungsim hong sukha mahmah hi. Biakpiakna i neih ciangin i mailam teng awngsak hi leng maw en. Tua tak naupang teng hong ding lialian, worship a kinei ciang amau teng a hawt pen hi mawk kai ve. A khut bang lam kei na, awng kei, thu ngen kei, hihte koi pan hiam ci-in ngaihsut ciang, Pasian gam lam pan. Cikmah nu le pate Pasian a thei ngei lo naupang honpite in tun Pasian phat in ah, nitak nai 7 ta hi peuh leh amau teng amau lupna khan a tung thak a, thu ngen awng ziahziah uh hi. Ken pen tua thei lo, Sia Hau kiang ko zum pen muai ciang a, hih naupangte bang hiam ci ka dot leh, amaute nai 7 a cin nak leh kuamah sawl kul lo, amau le amau a leh ci a thu ngen a, Pasian a phat ciang. Halleluiah. Tua sungah siapa na ngah ding zong thu kingetsak hi ci uh hi. Amen. Tua pen ka lungsim sukha mahmah hi. Hih naupangte it huai thei mahmah, ken bang vaikhak ka hiam cih leh, hih naupangte ei kiang tung khin eite tagahte ci nawn dah un ka ci. Eite a nu le pa hi ta hi. Amen. Amen. Ei om ta ahih man amaute tagah hi thei nawn lo ding hi. En kem ta hi hang. Tua manin hih naupangte ka muh ciang nakpi tak ka lungkim in zong, hih bang ka gen ciangin zong ka lungdam lua in ah ka neh nong suak zen. Bang hang hiam cih leh, hun khat lai-in ei zong tagah ngei hi a, hong kem ding ngei. Ahi hang tun amaute kem thei ding Topa'n ei hong koih khak citciat mawk pen angtang huai zong lungdam huai sa hi. En kem kei leh Pasian mi khat zong sawl kha lel ding hi, zong zang kha lel thei hi. Ahi hang ei zang kha ahi pen angtang mah. Tua manin hih tagahte bang tawh kisai in ah, kha khat hih naupangte a dingin ah no sum 1000 kisam bek hi. A lunglutte in kihuh thei lai hi cih tua ngen nuam ing. Amen. Tua bek tham lo, i Lai Siangtho sangah mi 25 bang kikai in ah, kum simin a tamzaw sponsor nei lo hi den kei hi. A tawm penpen 10 peuhmah a nek ding nangawn a pia zo lo hi mawk hi lel hi. Tua pen ei lamdan zong la in i theihsa hi. Tua ahih manin ah sang naupang khat a ding nek le dawn zat nengneng, sang tuition fee nengneng a ding kum khat in ah, no sum in kikoih ciang pen ko lam sum in ah dollar 300 kisam. Tua ahih manin ah a lunglut giugiau khat i om khak leh, ko kum khat peuhmah naupang khat a ding zong ci i om khak leh, tua zong hong pulak tentan nuam ing. Hih pen khat bek i nasep hi lo in, i vekpi a na i sep ciang Pasian kumpi gam a kilam zo ding, a kikek zo ding ahih manin ah, no hih lai mun a pawlpite nong huhsa uh zong tam, tu zong a kimangngilh tuan lo hi. Ahi zong i maban pen nei toto lai i ciang, innkuan khat in kum khat aitang, sang naupang khat, ahih kei leh sang naupang khat a sang man dong cih bai zong, tavuan la nuam a ci i om leh zong hong theisak un. I vekpi in ah sem khawm in ah Pasian gam a ding a kalsuan ding hi hang. Hih naupangte tu laitakin Manlei kuamah a masate bang siapi makai teng mun a suak kei ta uh hi. Halleluiah. Bek tham lo, Sian gam lamah tu laitak hon khat in sem in ah, i Zogam sungah zong hon khat in sem hi. Tutung sang man khit ciangin ah Tungzang Crusade Board in ka va pai uh a, sang naupang teng zui in ah mawtaw nih tawh pawlpi panin ka va pai to uh hi. In ah Topa'n thupha hong pia in ah mawtaw hawl teng tawh a kihawm 20 bang pha kai lo. In Mawtawte zong tutung Zogam ka khualzin lakah a nuam penpen mawtawte va zang kha hi. In tua zong ka khualzin lakah nuam ka sak pen a lampi a siat hang ka mawtaw nuam mahmah bilbel ahih manin ka gim zong tawh lamin hiang ding zo lai suak hi. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah Zogam ah zong Topan thupha pia in, Tungzang khuate Topan thupha pia hi. Kei zong ka sawm masak hi lo napi in Pasian deihna om ahih manin va tung to hi. Zong tawlnga vet lo. Ka tun nizan nitak nai 6 a mawtaw tung to, Mandalay pan a tung to suak. Tua pen kisil an ne thugenna kipan to. Sun nitak 11 a kiman pan. Tawlnga. Zingciang sun tendan nei, nitak kikhawp leuleu. Tua bang kipai suak hi na, Topa hehpihna tawh ka ci zong dam ahih man Pasian min phat in. Halleluiah. Ina tu sang naupangte sang khak hi na, amaute gospel pai na, pawlkhat gospel pai kong uh hi. Tua ciang kong ciah lam ciang, kong ciah mah hi zaw, Zangkong ka tun cil hi na, minister conference zong kinei leuleu hi na, tua pen Global Myanmar Minister Alliance cih sawtpi pek a kineisa, tutung Zangkong a ningkum a ka introduce pen, zui to in ah, tua Global Myanmar Minister Alliance sunga Pasian nasemte a dingah donghu kipawlna program khat ka bawl pen, tutung Zangkong ah a kician i ci diam, tua kibawl in ah, tua sungah Pasian nasemte hong kihel thei ulian zaw deuh ci di maw? Ina zahtak huai tampi in kihel thei in ah, Sia Suan Pau biakinn, World of Hope AG biakinn ah kinei hi. Ina, lawmte a na buai teng tawh na gel tawm biang buan mi 70 tak hong kihel thei a. Sia Pau Bawi bel a gei amah man a thei kha lo in hong kihel kha lo in ah. Tua khat om in ci na hiam, tu man thei tai man lungdam hang, halleluiah. Ina, Pasian nasemte a ding ka cih deuh ciang un ah, Kawlgam bup Pasian nasemte a ding ka genna hi a. Tua pen bang hiam cih leh, kua pawl, kua pawl ci lo in ah, Pasian nasemte gamdang a pai zaw deuh i ci se diam. Ahih kei leh gamdang tawh kizopna a nei zaw deuhte bel haksatna thu zong lem zaw deuh in ah. Ahi hang, a gamdang mahmah cih thet a Zangkong nangawn a tung zo lo sia lompi nei hi a. Tua ahih manin ah ka lungsim sungah tua siate zong koici pan panpih thei ding cih khawng hong om ciangin ah, a tawm penpen khat le khat sihna manna mi kimi i tuah loh phamawh ahih teh, tua hun ciang kihuhzawhna khat nei zo leng ci-in ah, Zangkong lam pen Southern Region ci-in ah region khat in koih in ah, Mandalay lam pen Central Region ci-in ah region khat koih in ah, i Zogam lam huam to teng pen, bang e a, region khat mah in koih in maw. Tua teng pen region thum, tu laitak Kawlgam a ding region thum a khen in ah, Pasian nasemte ama munmun a tavuan piakna kinei in ah, Pasian nasem innkuan khat in a inn sungah sihna manna khat neih leh teng nih tawh huhzawh nading cih ngimna hi. Tua ahih manin ah i sih ciangin i sih zong kidah napi in i sih khit teh innkuanpihte vui ding nangawn zong haksa kisa ahih manin ah, i Pasian nasemte a diakdiakin pawlpi zong tampi zong ki-om ahih teh, tua bangin kihuh thei leng kikhaikhim mahmah thei ding cih ngimna tawh, bang bai zongin kum khat in 5000 ta khia peuh leng tua teng nih pen a hun ciangin ah ngah khawm veve ding cih ngimna ahih manin ah, no hih lai mun a om thu umte, i khua lam a i siate khat peuh na sponsor na kut zong Kawlgam sum 5000 kum khat aitang in huh peuh leu cin, sihna manna khat a tuah leh amau a ding zong lungdam huai, letsong lianpi a puak tawh kibang ding hi teh ci. Kawl Topa ven, Taren Kawng pa mun ding. Zete. Halleluiah. Tua hi in tampi gen kei ni na, tua ciang cin in a sei vun sai om leh, Zangkong lamah Sia Zam Bawite, Sia Suan Paute cih bang maw, Sia Paupi i cih, tua tagah kem Sia Paupite ahi zongin na na contact un la, Zogam lam ahih leh Sia Pau Khai na na contact sak un. Mandalay kuam lam ahih leh Sia Kam Hau, tua na contact sak leu cin, tua pen a hunhun ciangin ah nasepna paito ding hi. Tua ahih manin ah tu-in ah tua pen a thu thuk tampi gen man lo ding ciangin ah, tua ciang ci ni in ah, Kawlgam pan kong ciah ciangin ah Malaysia kal khat dektak kong tam a, ka lamet loh mihon lompi tawh ka kimu kha hi. Zawzen ah in zong lamen hiau lo, kikhopna zong mun li mun nga va nei kha in ka tam suk. In amau pen a lomlom a kuamkuam a na teng uh. In ah veng kikhop bang sam le amau hih kikhop zah pen gel khol lo a, sun a kizaksak pai hih zah pen a cim baih lua uh hi amau. Zawzen. Topa'n thupha pia in a tampi tawh va kimu kha thei ka tam sung zong pawlpi tuamtuam zong thupha ngah ahih manin ah tua ka muh ciangin angtang ing. Kha le buai tuni pen i hun pian lut pan ni in ah, Lai Siangtho Late 90-na, nambat 90-na maw, Late 90-na neu 15 panin ah 17-na dong hi ding hi. Pasian kammal piak kong sim ciangin ah mipite in hong zui le uh cin ut ing. Late 90, 15 pan 17-na sim ni. Kote nong gimsak ni zah leh siatna ka thuak uh kum zah mah, kote hong kipak kiksak in. Na nasemte tungah na nasepna le amau tate tungah na minthanna vang hong kilangsak in. Kote Topa Pasian maipha komau tungah hong omsak inla, kote nasepna khempeuh hong tangtungsak in. Hih hi ka nasepna khempeuh uh ah hong mabangsak in. Halleluiah. Halleluiah. Hong zui khempeuh, kammal a sim khempeuh tungah Topa maipha thakin tung ta hen. Pasian in ah tukum thakin ah hong hopih in ah, tukum thubul phuh ding pen maipha ngah phuh ding hi ci hi. Amen. Tua ahih manin ah tuni a ka thupi ding pen Topa maipha hi. Pasian maipha hi. Thudang om lo hi, Pasian maipha kikheukheu hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian in ah eite thupha hong pia in ah, ama thupha sungah eite hong kalsuanpih nuam ahih manin bang hong ngahsak nuam hiam cih leh a maipha hong ngahsak nuam hi. Tua ahih manin ah Pasian maipha i ngah leh a angvanna zong kingah ding a, zong a tuambawlna kingah ding hi. Tua pen Pasian maipha hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho simna buppi i et ciangin ah, a neu 17 bangah a tawpna bang na gen hiam cih leh, Pasian maipha kote tung tung ta hen. Halleluiah. Maipha ngah i cih pen a deih lo kuamah kiom lo hi. Nasemte nangawn i nasepna ah i pute maipha bek ngah leh nuam tuam hi. Amen. A sem gaigai kei a, a genthei a holkaite sang a maipha ngahte hampha zaw hi. Hi lo hiam mate? Pawlkhatte bang hanciam lua kisa, zingsang a kipan nitak dong khawl lo, khuahul siam le bei a kai kei. Nak sep lua a pu in, pu kaung ba le hi lai mawk thei hi. Na nak sep mahmah. Tua pa nasep hoih kei ci-in ah kawmpanna neisak thei lai hi. Ahi hang nasem khol lo a khaw a kizep zialzial pawlkhat peuh maipha ngah thei mawkmawk om hi. Ka cih ciang thadah ding cih bang a gen hi zenzen lo hi. Maipha ngah i cih pen a tuampi khat hi. I ut pen maipha ngahna hi. Halleluiah. Maipha ngah peuh le i sepna mun ah zong hamphatna kingah thei hi. Hi lo hiam mate? Tua ahih manin ah Pasian maipha a ngahte hih nadingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah i thupi tampi pai ma-in ah i ziat le vei-ate gen dih ni in ah, maipha ngah pa, maipha ngah nu na kici photphot ni uh. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Amen. Maipha ngahte mai-ah ka din ciang nuam, nuam mahmah hi. Maipha ngah lo a gum den kei mai khawng a din pen baih lo hi. Hihte den ciang kei bang cih tam cih khawng a lau pian ding hi na. Maipha ngahte le a ngah lote kilamdang hi. Maipha ngahte pen nuih mai pian a mai zong nuam den lele, i hopih dan zong nuam hi na. Dau paihuai mahmah hi. Tua hi na a lem theih leh thu sawm bang gen ding hang a, maipha ngahna tawh kisai nam sawm bang gen ding hang, i hun in hong phal leh. Ahi zong hiah a masa in ah, a neu 15 i patna, kote nong gimsak ni zah le siatna ka thuak uh kum zah mah. Ci tek hi Lai Siangtho sungah. Kote nong gimsak ni zah le siatna ka thuak uh kum zah mah. Na ngaihsun ni ve uh ah. I Pasian pen a tate a gentheih cipsak nuam den hi lo in ah, a gimna thuak zahzah kum zah mah kipahna kum a a bawlsak nuam Pasian i minthang ta hen. Halleluiah. Hi a site khut beng ni. Amen. I Pasian pen Amah tawh kibang Pasian dang om lo hi. Amen. Pasian eite biak Pasian tawh a kibang Pasian khat bek om lo hi. Hun khat lai-in ah ei lam panin ah i makaite ahi zong i miluite in guai Pasian a kibang mai lel lo hiam ci-in ah ei Kawlgam pen Buddhist influence ahih manin ah a kibang dan lel man kituat hi. Kinak bat loh lo peuhmah hi nu le pa u le naute. Eite biak Pasian bang Pasian leitung a om lo hi. Pasian minthang ta hen. Tua bang a ci geugeu thei dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Kibang lo lo mahmah ahih manin tanglai-in ah Elijah le Baal pasiante Karmel mual ah a kidem phem uh leh mi kisawk ding le Elijah kamsang amah bek nungta lai hi. Baal kamsangte pen 450 om hi. Me kikhia leh a ua teng in a ngah ding hi. Ahi hang me vai hi lo in ah eite biak Pasian bang om maw om lo mite na theih nading Pasian hi. Amen. A taktak in ah pasiante kidem uh hi. Pasiante kidem. Ahih kei leh mite na pasiante kua Pasian mah hiam cih a theih nading a mual tung amau teng pai uh hi. En un, a tangthu i theihsa hi. Elijah thungetna bek Pasian dawngin van pan meikuang in ah a sahan teng a biakna tau a kikoih sa teng khempeuh kangtum ci. Halleluiah. Eite biak Pasian bang Pasian om lo hi. Amau tam kei ot pian awng kikhui gawp ni tum ding hi ta a Pasian un dawng lo hi. Bang hang? Ei a tawh a kibang om lo hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah na biak Pasian, tua a nungta Pasian na biak khak pen angtang in. Amen. Nipi ni pai lengleng lo tawh lungkim kei la, tua Pasian ngiat a bia kha na hih pen angtang in Pasian thupha pia ta hen. Khat veivei ki-angtang lo thei mawk hi ei. Pasian bang kiphun nuam lai. Zase. Kikhasia nuam lai. Om thei hi. Ahi hang tua Pasian na biak khak, i biak khak na angtang thei ding Topa'n thupha pia ta hen. Tua ahih manin bang ci, kote nong gimsak ni zah le siatna ka thuak uh kum zah mah kote hong kipaksak in. Halleluiah. David in Pasian zia na tel mahmah hi. Pasian thusim na thei ahih manin ah haksatna ka tuak zah mah kipakkikna om thei ding hi ci a man lamen hi. Tua ahih manin kammal a man a pulak hi. Amen. Tuni-in ei sungah bangzah tan hiah tu kiu a om in genthei kisam hiam? Tua na gentheih zah teng tuat inla, na lungdam nadingin tuat lecin na gentheih pen hawmthawh lai kha hi teh. Zase. Sawt zaw lai bo le aw. Amen. A mu thei dingin Topa'n thupha pia ta hen. Tua i haksat zah kum mah lungdam kipahna kum hong suak kik ding ahih manin i biak Pasian in na thuak gimna hong tel lua hi. Amen. I tei la mite haksatna a tel Pasian den ciang hi en suk ding hiam? En dih ni. Maipha ngahna in bang teng na sem hiam? Maipha i ngah ciangin ah khatna ah zakhanna zong pia hi Pasian. Promotion. Amen. Hong zakhangsak ahih kei leh laktohna hong ngahsak hi. Piancil a lian 39, a neu 21 ah, Joseph pen thong sungah a om laitakin Pasian in lamto in ah bang pia hiam cih leh thongcing mangte mai-ah maipha ngahsak. Thongcing, thongkia teng kem dingin amah koih. En dih ve ua hih Joseph a nuntak dan. Pasian um thuman napi in tua Potiphar inn sung tun takteh siatna bawl nading kimawhsak nuam hi. Ka gen theih zel mah bangin ah Potiphar inn sungah hong tun teh amah pen a mel hoih tiutiau se mawk hi. Ka ngaihsutsut ciangin ka tangval lai khawng ko sul le kilawm sa hi. Halleluiah. Mel hoih tiautuau se hi ei ve. Pasian it. Tua hi cianga a Pasian it in kiniam hiat diktat se hi cianga Ngaihhuaite dan hih tuaksa hi. A dang pen i mit a muh lian lo ahih ciang ka ngaihsut ciang kei dan peuh kha tam ci pian a kong gen. Hong na telsiam un. Halleluiah. Tua leh bang ci? A pi in en sim den mawk ci ahi ve. Tangvalte, hiang tangval tampi tak mu kha ding te maw. Na mel bang hoih pen Pasian na nak it deuhdeuh leh. Nungakte bekin hong en lo ding a, nupi nangawn hong en kha ding hi. Hiangte uh a pi in en ci hi ve. Nungak hi lo pi a pi pen. Nupi nangawn in hoih sang en kha ding hi. Tua hong et pen a siatna hi zenzen lo in a hoih man hi. A kikem thei ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Tua leh bang ci? A pi in pen a khua ni la mawk. A tangthu bel i puaipi lo, ema tua lam tam gen kei ni na. A pi in a hong man lupsawppih ciang a, thak a thu lo, pak kitom khia tai lian hi. A puan len kha, a puan nusiat in tai se. A pi pen kisuang lua, kisuang lua. Lampi dang om nawn lo ahih ciang a, amah hih theih pen bang hiam cih kiko dih lian tai ve. Na mipa in hong buan hi maw kai. Lehbung. Na pen thu khat peuhpeuh lehpai a thei hi e. Thu lehpai leh kiza mahmah thei lai e. Maw. Na mipa, na mi khawi pan tua taktak ama buan hi zaw hi ve. Nupi in tangval buan hi zaw zen ve. Zang ngei lo dan. Ama buanpi pen na mi khawi pan buan hi a ci ahi ve. Hi lo hiam mate? Lawmpa pen cihna thei lo. A pa, tua nupinu a pasal pai ciang, en in a tet ti cih mawk ciang a pen gen mahmah kul nawn lo. Gilbeng ah khum hi lian mawk. Lawmpa pen hel lian a pau thei lo bang a gil sungah, gilbeng tawh a kikhum lian. En di ve ua. Pasian hangah thuman mite kam khat zong kipausak lo hi. Ahi zongin na pau khak kei phial zongin na thumanna hangah bawlsiatna na thuak lai sa no bang ci. Lungdam dingin na thu Topa Jesu tektek. Amen. Amah thong sungah kia bang a muh tawh thong sungah lut. Madeng muh tawh hi mawk hiam? Minsiat huai lua, tangval neu lua khat madeng muh tawh thong kia cih pen. Nang minsiat huai mahmah hi. Ahi zongin amah tawh Pasian maipha om ahih manin, halleluiah. Kumpipa in a lai tungah madeng muh tawh a ciapteh hang Pasian maipha amah tawh om khawm ahih manin thong sung hong tunte, thongcing mangte mai-ah maipha ngah veve hi. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Pasian in nang hong ompih nak le maw, mi in hong bawlsiang thei khial hang nang hong lamto ding mi na koih veve. Halleluiah. Amen. Tuni a Japan a om nu le pa u le naute, zong haksa lungnem a kisak hun zong om ding hi. Na ngai, na thuak siam lai phot ding. Halleluiah. Amen. Pasian maipha nang tawh om ahih nak leh nang a ding hun hoih khat hong om lel ding hi. Mi vaihawm hi lo, mi bawl hi lo, a Pasian mahmah bawl nang tawh om ding hi. Halleluiah. Joseph pen thong sungah lamtohna ngah in a nuam hithiat a om leh. Amen. A nihna, maipha i ngah ciangin i galte hong guksak sate nungah a kigah kik hi ta ngial lo. Halleluiah. Amen. Amen. Mi hong laksaksa bang hiam cih leh tua sungah Israel mite thu tawh genteh nuam mahmah ing. Paikhiatna a lian 3 a neu 2, 21 bang i et ciangin ah, Israel mite Paisan ni-in hong dinkhiat uh takteh Pasian Mosi kiang bang vaikhak hiam cih leh, na mite paikhiat a veng a pamte kiangah khamte ngen ta uh hen, amaute in pia ding hi ci maw. Hi lo hiam mate? Na manpha ngensak hi. A puansilh nikte bung ngen lei bekbek. A manpha penpen i tektek se hi. Kuamah mai piak nop loh ding i ngaihsut leng maw, a haksa penpen na ngensak hi Pasian in. Bang hang? Kum 400 le kum 30 vilvel Egypt mite na nakpi takin semsakin khat beek thaman a piak nuam lo hi. Si in a mangthang tampi tak om khin hi. A gilvah nangawn un zong an kipia lo hi. Lungneu mahmah uh hi Egypt gamah. Ahi hang Pasian maipha pen i tei la mite tawh om khawm mawk hi. Halleluiah. Amen. En ni ve ua Lai Siangtho sungah Egypt tungah hi a paikhiat ma un natna tuamtuam, na lamdang tuamtuam Pasian lakin tuate sungah khuamialna zong na tungsak hi. Hi lo hiam a te? Tua khuamial i khuamial dan pen bangzah dongah mial hiam cih leh kilawng kha thei ci mawk ahi. Khuamial na lawng kha ngei uh hiam? A nak mial dan ding tu dong zong ngaihsun zo mahmah lo kei, tua khuamial pen a mial dan ding pen kitung melmul kei ding, puan kang beh ia kisi zo a kimu vet lo ding. Bang hang hiam cih a khuamial na hon kilawng kham khawng hi ve. Kawl Lai Siangtho sungah thu a mawng ding letneh bale bang ci a san lo ya tawh a mawng ci mawk ahi. Kilawng thei ci hiam maw? Tua zah takin ah Egypt leitangah khuamial in a tuam laitakin ah i tei la mihonte omna Pasian khuavak tangsak hi ci Pasian min thang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi Pasian in a tate maipha a piak dan. Pasian a gilo maw? Hi peuhmah lo, hi peuhmah lo. Pasian in a tate maipha a piak ciang maw, tua mawng ngiat hi ei. Amen. Amen. Lungdam un, lungdam un. Pasian ta na hih khak angtang in. Amen. Kei bang pen ka lungkim ngiat ahi ve. Amen. Pasian ta ka hih khak pen angtang ngiat hi. Egypt lamah khuamial in tuam a hiang amau kiangah meitang kiukiu mawk tua electric power kua bawl hiam? Zase. Mate. A mei kua bawl hiam, a meikhau kua thuak hiam? Pasian adingin thuaksa bangmah om lo hi a min thang ta hen. Aman a tangsak nopna mei tangsak thei lel hi. A mialsak nopna mialsak thei lel hi. Tua khuamial le khuavak koi ci khem hiam? Ama thu hi. Amen. Amen. Pasian takin thupha hong pia ta hen. Pasian adingin haksa lo lua i mai zen hi. Tua ahih manin ah Pasian in a mite hong kaihkhiat ciangin ah kham ngun tawh hong kaikhia in ah amaute thaman sang ngei lo ta tua tak a Topa a kiguksak sak in tua tak a bek a bia liahliah sak maw. Halleluiah. A beisa hun sungin thaman ngah lo zong hi kha hiam na sepna. Na pute tungah kha sese rat in. Halleluiah. Thum thum se kei lel in. Pasian maipha nang tawh om khawm ahih manin tua maipha in nang thupha hong pia ding a, ni khat ni ciang nang thupha hong pia ding pen huate hi lo in a tuampi khat Topa'n bawlsak ding hi. Amen. Amen. A thumna, maipha in hong langpangte mai nangawnah pahtawina hong pia hi. Nang hong langpang hong gensia tektekte mai nangawnah Pasian in maipha hong pia hi. Hong lamto hi. Paikhiatna lian 11 a neu 3na pan i et ciangin ah Mosi pen Egypt gam pana lau a galkaite pa hi. Egypt mite thuneite kihta pa hi. Ahi zongin Pasian in ah Mosi tawh om khawm ahih manin, Pasian maipha Mosi tawh om ahih manin ah Mosi kiangah pai inla Faro kumpipa kiangah thu va gen in ci. Tu-in Faro inn sung pan lau a taikhia Mosi kumpipa kiangah thugen dingin ah tangmatpi in ah Pasian a koih hi. Halleluiah. Amen. Lau peuhmah lo in ah Pasian maipha tawh kumpipa inn sungah hong pai geugeu ta ngial hi. Humpinel kai khang lai bang hong pai hi. Halleluiah. Ei bang lau kuankuan ka pai den kei a. Lau bekbek tawh kidim in, tua launa khempeuh Jesu min tawh hemkhia hi a. Amen. A lau a dip kua peuh le tuate khempeuh paikhia ding hi a. Amen. Lau peuhmah lo pai geugeu le ama i tawi pen thau zong hi bek kei baw. Ciangkhut khat hi lel ve. Pasian maipha ngahpa pen ciangkhut khat bek tawh hong pai lel pen, hua Faro i innpi sungah, kumpi inn sungah hangsan takin humpinel kai khang lai bang hong pai lel. Amen. Lau peuhmah lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian maipha pen amah tawh hong khawm hi. Tua ahih manin ah ciangkhut hong pai in ah a ciangkhut gung suak hi. Tua laitakin ah kumpipa mipilte in ah, zenzen lai ko zong hih thei ci a ciangkhut hong pai hi. Hi lo hiam mate? Amau a zong gulsuak, tua laitakin kuama gen kul se loin Mosi i ciangkhut in a dangte i ciangkhut gulte hong bat liapliap in ah, hong bat in a bek a bei khit teh Mosi in a meilam a kai in ciangkhut hong hi ziau le hi. Eite Pasian bang Pasian dang om lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Angtan huai ngiat hi. Kumpipa zong a mit tol lala kei ding, bang thu bang lai a mi pa ci ding hi. Eite biak Pasian bang Pasian dang om lo hi. Pasian minthang ta hen. Angtan huai lua hi mawk hi. Nu le pa u le naute, hih kong gengen zong thu, na tate na tute khangah zong gengen ding hiam? Naupangte in hih thute za ta hen. Bang hang hiam cih leh eite biak Pasian bang Pasian dang om lo ahih lam i naupangte in zong za ta hen. Ciamteh ta hen. Halleluiah. Om peuhmah lo hi. Tua ahih manin ah Mosi, Faro kumpipa mai-ah Pasian in maipha pia in lamto hithiat lel. Lai Siangtho sungah en in, Pasian in Mosi pen Faro i Pasian dingin bawl ci zen lawmlawm hi. Faro in thei kha lo, a Pasian ahih lam thei lo mawk ahih ciang, na langpan in ahi lo teng gen a tawpna a tapa si dong ngakte tekse hi. Lai Siangtho bang ci, Mosi nang pen Faro i Pasian dingin Topa'n bawl hi ci. Faro i Pasian hi. Mosi pen Faro i Pasian. Mosi Pasian pen tuni nang le kei biak Pasian Faro hi. Halleluiah. Tua hi a lamdanna pen. Ka le guai, a nuai en suk ni. Maipha ngahna in ah neih le lam pungsak hithiat hi. A lina, Pasian maipha na ngah leh na neih na lam zong pung ding hi. A thukimte khut beng ni. Thuhilhkikna lian 33, a neu 23 ah en dih. Naphtali pen Pasian in thupha pia in ah, ama i neihsa pen khua bual tui lei bang a tuipi dongah na neihsa hi ding a, pungin na khang ding hi ci mawk hi. Pasian in ah a tate pen hih leitungah ding a hausak nuamin vantungah nang le kei i hauh ding a, i hauhna ding thunget kul se lo hi. Vantung i tunna le khaminpi sung tawn ding hi lel hiam? Amen. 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 Vantung ka tun ciang hau na ning ci den kei pong mawk ding hi na. Hi lo hi, tua pen na hau nuam a, na hau nuam kei zong vantung na tun ciang tua pen a mansa hi tua lam pen. Ai na le. Ai a, i kisa pen hih leitung ai ve. Zong liak lua kam lo ding ve. Tutung bang pen kong zinna pen dollar 2000 bang tung in ah. Pasian hehpihna tawh Malaysia bang hi ta kong ban pen. Hun la hi ciah ciah a ka ban leng sat pen 2000 tang khawng in ah. Ka ngaihsut ciang kituak mahmah sa e. Tua ciang bang hiam cih it le ngaihte keu pai pen kituak mahmah le. 3000 ai zong kituak le hi. Zai zai, halleluiah. Tua hiam ni lo. Amen. Tua hi Topa hoihna. Hau in ah, inn tap tampi lam kei mawk ding zat lo a koih ding cih bang hi zenzen lo i gen nop pen. Amen. Hau ding siate khong kisakna pen siapa mawi bang tutung bang tul bang zat bang lot phei ding cih bang dan e. Siapa mawi zia ta ta bang cih ding cih khong. Nei lopi a 1000 2000 gen ni haksa hi. A nei thei ding Topa'n thupha pia ta hen. Sia Khaipi khat vei peuhmah na lamsa uh sing ngei cih hong kisa nuam ka ni. Hong kigen lo sang tua teng kigen le za khop zaw hi. Amen. Ahi thei lo ahi. Khat tung pan tung a piang thei lo le ni. Amen. Tua pen Pasian i tate a ding hi, maipha ngah Pasian tate a ding hi. Midang piak sawm lo ding hi a. Mite hau kei cin ciakciak lo ding a. Nang zong a hau thei ding Topa'n thupha pia ta hen. Amen. Amen. Na hauhna kithuak ta hen. Denin gen hi Lai Siangtho sang le tagahte a ding in a. Eka khat tang leitang teng 500 ci hi a. Man liak kai ciang pen min pen a teng 500 ci na a teng tul tul lo leitang lei khen. I loi pipi ni tuate kong bawl khat teng zan lo ai ci koi lai maw. Ngaihsun ni ve maw. Ei a pen zang lo ding ni ve aw, a zang ding ni zong om zizia khin ni ve zate. I lo hiam mate. I bang suak ye gen ciang. Hi lo hiam mete. A mi om sa na bang la, tengate bang sawm tu bang king keng khin. Teng king keng zaw se. A mun ding kisam, teng 500. Teng 500 i nei lo a hau a kigen ni thei lo man lei khawng a. Ai na le. Tua ahih manin ah, i kisapna a nei lel dingin Topa thupha hong pia ta hen. Amen. Mawtaw khawng khat khawng i nei lel pen hau sa mah, hau pen mah lo. Hauhna tawh na tuan nai ken khat na neih pen. I neih loh pen i maw zawnna. I lo hiam mate. Nung deuh in ah, Florida mihau khat kiman. Hau lo mahmah hi mawk mah pen. A company sum teng a man na zang sim dan hi. A sayen bek a koih in ah, a check tak a sum na om nawn lo khawng dan hi tua. Lawmpa bek pei puang khawng dan hi tua kai ve. Bang lei hiam cih jet van le nih khawng lei ama ding a. Tua ciang a mawtaw million 1 bang a mante nih hi a thum hi a khat a man koih. Ngaihsun ni le ua, a bang a zong zat sawm bek mah hiam cih kai ve. A mawtawte bang kei bang a mung a nai, nai lo kai ve. A lim ah, ti biang kilah ciang mu zual bek in ah. A taktak bang mu kha lo hi lo se. A hiang tua pen amah North, bang hi a, Africa va zin sa le hong ciah kik ciang a, a tun ciang a, FBI ten na man lian in a neihsa teng khempeuh teng. Tua bang pen gilveng sung a hi mawk hi. Ka cih nopna tua pa gilveng kiat thu a gen nuam hi lo zaw in ah. Leitungah Pasian maipha ngah lopi in na hau zongin tua hauhnate khempeuh mi khut sungah leh tun. Ahi hang Pasian hong piak hauhna nei in Topa in na zat leh tua pen na gengen thei ding tua bek cian ding. Nidang in ah, Sia Mung Thawng tawh Zangkong pawlpi ka phuh cil un sum haksa lo mah. A nih veina biakinn sap ding pen 150,000 nei peuhmah lo hi zen kai deuh a. Tua lai-ah dollar 1 pen 40 hi. Tun 150,000 i cih ciang na nuih bangzah zawzen ding ahi ve. Thu kingen an a kitang kei ahi ve. Tua leh kong gen leh Japhate i a puno Pu Thang Zaw in ah 100,000 hong piakhia in tua pen tua tawh kum 1 a hai tan in kisam. Tua leh tua khit ciang amah pen lawvante, Kachin i lawvante hi in ah zong nei mahmah. Tua 150,000 cih a gen tak lo ahi mah ding a. A la phet ding pu zong ahi zo lo. Tua hong pian tua khit ciang kamsiatna tawh sum mang e amah. Ahi nangawn om nawn lo. A man bang gen hiam? Tua lai-in Sia Mung Thawng in pawlpi a ding hong gen laitakin 150,000 ka piak pek mah gen thei ding om lo. Tua laitakin tampi nei ngel mah a lompi na pia leng gen thei ding om zaw ding hi mawk hi. Na neihsa pen Pasian neihsa hi ding thupi hi. En ei a sa liau luam maw? Pasian neihsa hi ken nang khut sung pan a sawh lo na tai hi lo ding hi. Amen. Hiah Naphtali pen Topa hausak in ah leimong tawh tuipi dongin nang a na neih leh lam hi ding hi ci. I Pasian in hih leitung mahmah nang le kei neih leh lam hong pia nuam ngiat Pasian hi, minthang ta hen. Amen. America ka pai lai-in kei kia bek ka hi a, ip hai lel khat tawh ka pai hi. Tu ciangin Pasian in zi hong pia hi, zi khat. Zi khat ci maw? Zi khat bek. Tua ciang i nupite lungkim zaw deuh ding hi. Zi khat bek. Tapa nih hong pia hi, halleluiah. Inn khat zong pia in, mawtaw zong hong pia hi. Ka pai lai-in khangno tanggawl khat in ka pai a, tun Topa'n thupha tampi hong pia hi. Pasian in deih hi, halleluiah. Cimawh dong tuak kei dingin huhna ngen kei den kei ding khantohna om ding Topa'n tua bang deih hi. Bang hang hiam cih leh Pasian maipha in nang hong hausak ta hen. Halleluiah. Japan te en leng hau mahmah uh hi. Tuate nang hong ette hau mahmah hong cih ding Topa'n bawl ta hen. Hi thei lua hi, hi thei lua hi. Amen. Hih bang ka gen ciang Sia Khai Pin bangzah nei hiam? Ka neih zah pen a sayen ah om lo. Puan bawl thei mawk ding. A Jesu tawh kibang a kingai ve. Halleluiah. Amen. A om lua hi, kisim thei lo hi. Amen. Amen. Sim theite tawm zaw hi. Sim thei lote tam zaw. Halleluiah. Ngaihsut man tutung khamtung bang ka dinna pen kei gel zong hi peuhmah lo hi ve. A lamdang khat. Ya, ka sungte hi, ka sungpa hi, a pu man zong min a. A pu tapa, Tenten Thuai Store te. Tuai te i upa, u en na ina, ka mawtaw hi a na gel ding a, Helen in na gel khol. Khamtung ka zin na ding te ama gel ding. Ci phot hi. Tua le kei pai nop pen Tungzang. Ai, a man pen Tungzang a lo le Tonzang a na lo le. Tua ciang a, a mawtaw bawl te amah tawh kizom mawtaw te pen Pasian pen na hoih bilbel ina. Lawmte a Tonzang le zui mah nung na ci lian maw. A ciang a kei tung tawh, kei tawh ka kimuh ciang a pen ka pai ding uh ciang, tun sia ka pai ding. Tungzang. Ei, ku nan gen ina, Tonzang ci lo maw. Kina lamdang mahmah e lampi pen maw. Khuapi le khuatang hi ta. Tua ciang a, Pasian hehpihna tawh kei a hawlpa pen Kawlte in a thei lo bilbel ahih ciang a, ku en le bang na gen hiam cih, ka sanggampa i siapa pen a tun dong va hawl inla hong kilehpih peuhmah lo hi. I lian pawt ahi ve. Tua tawh pai in lampi a neu lua kisa khut lim kei lawmpa. Ci ci kawm sa pai kei pai. Pasian in ka keng ok i, ci ci mawng ma, yau in ti ba. Na zi na tate kia cidam tung ding nian, lungim mawk in tam tam pai ding kita. Cida khat a dam pai mahmah le kai mah ve ua. Hi ka gen a bang. Pasian thupha i telkhiat paukhiat khawngte zong a sia zong i pah khol lo hi. Ei a ding a hoih khat hi, tua hi kei le pen. Hai muan mawtaw peuh kidang mawk ding tua lampi. Tua hi nang pen Pasian in a maithang peuhpeuh lo in a, a nei ngiat ding a hong bawl. Amen. Na ziat na vei khen a cia, a nei ngiat ding hi. A nei ngiat ding. Na lungsim ngiat a kizo ding maw. Pawlkhatte a nei ding a cia, a lungsim ngiat a kizo lo. Hon lungpi khat kizo nai ve. Tua ei bang tua zah nei ding maw, peuh kileh cih vaivai maw. Tua ding lo a zo ngiat thei ding Topa thupha hong pia ta hen. Amen. Hong sawt pia ta hen. Hong mal suk mengmeng ning in. Tua leh a tawpna lamah hong hel suk ning in a. A thupi mahmah khat a bang hiam cih leh gupna, gupna hong hel suk ning in a, ngana hong suk ning in a. Pasian maipha i ngahte maw, mi i phawk kha kiukiau hi. Amen. Mi in hong phawk kha kiukiau hi. Phawk loh sang phawk nuam zaw veve. Amen. Aw, no hong phawk lai maw, ciang ian hong kivak ahi pan kilungkim hi. Topa thupha hong pia ta hen. Amen. Hih Lai Siangtho sungah Samuel masa 16:22. David kumpipa in Jesse, sorry, Saul kumpipa in Jesse kiangah, Jesse cih pen David i pa hi. Bang gen hiam cih, na tapa kei tawh hong omkhawmsak hen. Bang hang hiam cih leh aman ka maipha mu hi ci. Halleluiah. Amau khua teng hi lel hi. Khuata hi. Kumpipa inn ah om ding a kilawm lo hi. Ahi hang nasemte hong pai, kamtaite hong pai in ah kumpipa kiang pan, na tapa ka inn ah hong omsak in, bang hang hiam cih leh ka maipha mu hi. Pasian maipha in mite phawkna hong ngahsak hi. Halleluiah. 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 Nak lungkimhuai lua hi. David pen tuucing a omna pan kumpipa inn ah a va om thei suak hi. Kumpipa tapa Jonathan tawh hong khangkhawm uh hi. Nuamsa uh hi. Lawmta hong hi ta hi. Hih thu pen i theihsa hi, tampi gen nawn lo ding hi hang. Tua leh a tawpna lamah i ngaihsut ding in ah thu ding gen lai ding, tua tawh vansat tawh in gen. Pasian maipha i ngah teh, tua Pasian maipha in kumpite ki-ukna policy nangawn a khel thei hi. Esther lian 8 a neu 5 sungah Kumpipa i letmat tawh Israel a minam khempeuh kithat ding hi ci-in ah talent za suak hi ta. Ahi hang Pasian maipha pen Israel a mi le Esther tungah a om ahih manin ah kumpipa in bang gen, hih lai kua thong hiam, hih lai kua thong hiam, kua hiam a sawl a min pia pen. Zing ciangah kithat ding pen tu zan a vekpi a kikhel kik hi, Pasian min thang ta hen. Halleluiah. Kumpipa in a thu mawk khel lopi. Ahi zongin Pasian maipha om peuh leh zan khat thu in hong kikhel thei veve. Hih gam ahi zong, Kawlgam ahi zong, Pasian theih lote gam ah hihte a om hi a. Ci ni maw? Phamawh kei, amau tak ahi nop bang hih ta peuh hen. Ahi zong eite Pasian maipha ngahte hi a. Amen. Kuamah mah in hong lawng thei lo ding hi. Tutung lamdang ka sak khat. Zangkong ah Judah biakinn va pai kai ve. Nidang pek a Judah biakinn ka pai nop pek a kong teng ah va pai den pong in ah a sungah lut ngei lo. Tua leh ka nu Helen nu in a lawmnu, tua tak a te hi a, tanu khat a lawmnu na om. Tua nu i company ah va pai in ah. Tua pan ah ka pa tua ni pen ni nga ni hi in ah. Nai 2 le a lang le nai 5 kikal sung in ah ka pa om in cin. Tua tak ah va pai le cin biakinn sung lut thei lo cin. Pai pa ni. A pa na om. Judah mite pen Zangkong ah bangzah pha na uh hiam ci ka dot leh, ko innkuan bek hi ci Zangkong ah. Nak tawm mahmah. Tua leh Kawlgam bup ah bangzah pha na uh hiam ci, India bek pha uh ci. A tamzawte pen Pagu ah om ci. Pawlkhatte mun dang ah zong om in ah, India bek a pha hi uh ci. Tua pai kawk kawk man khawng zan. Amau lukhu bang va khu in a biakinn sung ah va lut laulau den kai. Tua leh a mante uh kai leh cia pen Hanukkah ci-in ah amau i pawi ni khat maw. Tua ni a a paite kuate hi dih mawk hiam cih leh, tua NLD lamah i Suu Kyi te le tua bang hi ta, Pu Chok Kyi khat maw tua. Tua ken mangngilh pak ing a, tua NLD lamah Pu Chok Kyi pa khat. Tua pa le kumpi lam pana ulianpi khat. Tua ciangin ah Israel taizum pana ulianpite na pai mawk, amau teng dingin man kizaih lileu mawk. Ka gen lo bang hiam cih leh a mi tam hang hi, kei zaw in Pasian ompihna hi zaw hi. Ei bang pen tam lua kisan kumpite khat vei bek hong pai ngei lo, ei pawl bawlna. Zat kuat gawng sam lo hong pai lo. Hi lo hiam mate. Zat kuat hausa pa ni hong pai lo. A hiang tak a kumpi uliante pai hi, amau India lakah inn khat bekbek Zangkong ah om hi. Bang hang? Pasian in amaute tawh hong khawm hi mawk hi. Halleluiah. A thupi ah Pasian maipha ngahna nang tawh hong khawm hi thupi hi. Judah mite galpi nihna khit a kipan damdamin bei ta hi Kawlgam bang. A story ka sim ciangin i Kawlgam ah tampi in a na om ngei dan na hi Kawl. Damdam bei hi. A Judah han na ngawn dong tu dong om lai. Amaute Pasian ka mite ci hi ve. Ka naute ci hi ve. Halleluiah. Tua mawl ngiat leitung a semte tam pen hi a minam in. A hiang Pasian ompih peuhmah lo. Kei a te ci lo hi. Tam mahmah, tam meimai zaw thupi hi tuan lo hi. Halleluiah. Pasian i ompihna i ngah ding thupi. Israel mite gam pen Zogam cia zong pha zo lo a neu kiukeu hi. Leitung in tua gam bang citti cia kilik lawng den kei hi. Bang hang? Pasian in kei a te hi. Pasian hum viuveu hi, Pasian min thang ta hen. Tua hi mana Pasian om peuh leh leitung nate Pasian tate hang a kikhel velvel. Israel-te cikmah hun ah a gam nei nawn lo ding ki-um lai, 1984, 48 lai na. Kum May kha 15 ni in ah a gam independent ngah lian hi. Arab ten ko a i a cihpi pen hong lut lian, hong tuah lian uh, Nisan a kipan gal sim a kipan ta uh. A hiang Pasian hu viuveu in tu lo. Nuamsa bek tham lo in mite in pilna sinna gam a nei zaw sawm lai. Sumbawlte bangbang na thei mah uh. Israel diamond i Kawlgam a kingah zo lo. Hi zaw se nai. Pasian in pilna pia, suangtang piang lo, sehnel bek pianna gamte, Diamond piang lo napi-in diamond lakah a hoih penpen Israel diamond hi sese. Leitung pau le nak khelte. Pasian in a hih nop peuhpeuh a hih hi. Tua amau pilna tatna pen leitungah kuamah nei lo ci mawk hi. Diamond tatna pilna pen amah bekin thei. Tua ahih manin Israel diamond pen leitungah hoih pen mawk hi. Nupite bang peuhmah Israel diamond cin na pia kha leu cin pam. A birthday ni ciang mai neh lim ding hi. Halleluiah. Amen. Papite ka thusim, nupite za lo ka gen. Pau sia ci lo i numeite maw. Diamond khong deih mawh lo bilbil. Kei bang nidangin ka lawmnu a dia diamond bilbah dan khat ka leisak hi na. Mi a khawng puh cianga mi a dan zong deih veve uh hi. Lei lo ding hi lian e. A hun pen kipia nai lei lo ding. Nang deih a lei ding hi lian maw. Halleluiah. Amen. Tua i mawh lo mate. Papite nupite. Tua ciang cini tua lam pen maw. E ciang tawmna cini i thugen kham tok ni na. Nu le. Pasian ompihna thupha pen a kigen zo lo. Tua Pasian maipha i ngah ciang ei sim lopi in gualzawhna zong Topa ngahsak. Gualzawhna pen sim tektek pen ei kudai a hih tektek zong a kisam lo pawlkhat om tua. Pawlkhat in ei kei kudai mah in mek thei tektek nuam a ci zong om hi. Kul seh lo hi. Gualzawhna pen tu laitak leitungah gualzawhna pen White House a te a tu hi ciat hi nung deuh in ah Bin Laden a kimat thu i theih ka hi. White House a ten camera pan na en ni ciat hi. A simte Navy SEAL ten va sim in va man uh hi. A zote pen White House a te hi. Halleluiah. I lo hiam mate. Obama hi, Obama hi man hi kici kei mawk hi. A khut a man taktak pen Navy SEAL te hi. I lo hiam mate. A man lian pa, papi khat om lian Navy SEAL a maw galkap te khat le nih hi. A hiam pen a man pen ua taka White House a na en hi ciat te hi zaw hi. Na khempeuh nang khut tektek zong kei. Pasian maipha hong peuh leh nang a ding zong suak thei na hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka pawlpi uah bawlung pawi nei hi. Pawlkhat in cin biakna le bawlung. Pastor nasep le bawlung, siakhaipi le bawlung bang kisai hiam? A kisai le a kisai lo bel thei keng, a kisaina thu damdam a mite in thei. Tuma kum nih lai bawlung pawi cih nei. Team nga team guk tawh kipansan, ningkum in team giat in sut hi. Tu kum ciang leuleu in ah team 10 val in sut hi. Tua pen mai kha, tu-in ah bawlung lamte a na buai mahmah ta. Zai se. May kha Memorial Weekend, khai nipi nunung ta, May kha i khai nipi nunung ta pen Memorial Weekend in ah, tua weekend a dia ka bawlsak ding. Tua tu kum pen team tam ding na hon mahmah ding hi. Kei a bawlung a uk i uk khat a. Hong lam le bawlung, bawlung wa tana sian mia. Halleluiah, Topa thupha pia hi no. A team hong kisam lai hi. Ko kiangah pen paunak khat nei hi. Bawlung suite sang a ente a khe kitan. Ko Tulsa paunak. Paunak i ci a hi takpi mah thu a kigen. Kei zong lamdang sa e. A bang thu bang la a. A sui lopi a khe kitan thei hiam ci. Tua leh bawlung kibawlna khat ah tangval khat pen lungdam lua a lawmten zo ei ciang a diang in ah lamto e. A lamto leh a nuai a bung khat a koih lam thei lo, tua tak a khe tusuk. Tusuk a khe tan lian maw. A ngal ta kua kitan lian, kikhe tan lian se. Tua pen ken a ciamnuihna lawmte a ciamnuihna mah sa tua pa tawh kiau khai khai ciang a man man thei ta. A suite sang ente a khe kitan hi. Uk lua ei ciang a. Aw, hihte in Pasian thu a thei ding kisam ei ciang. A zak ding kisam. Bawlung ukte pen biakinn a pai lo ang phamawhsak. Nasep gimpipi hi ta se leng va sui kaikai zo lai. Tua zah leng a hanciam uh hi. Sum ngah hi se lo. Ei a sui zo pen a khe bang het kei ciang ta se leng phamawh lo sui hi lai. Tua zah lo uh hi. Tua manin hihte Pasian thu bangci zak ding cih lunggulhna tawh bawlung tawi khat bawlsak leng cia. Tua tawh a makaih hi. Amen. Tua hi in ah bawlung i bawl ciangah kua in ah nikum bang pen bel team guk ding pah ci cia zazen ahi ve. Kei mai-ah Lai Siangtho sim hi lian. Tua ciangah Lai Siangtho ka nungah kizuisak. Tuate khuan khuan a le kei thu ngetsak zazen ahi ve. Tuate bawlung kidem. Hei tui mom no ci, hei lei pan a khang note a khatna ngah ve. Hei tui mom no ci zazen ahi ve. Tuate a khatna ngah. 1000 a ngah ve dollar 1000. Hi in ah tua bang ka hih se pen a dang hi lo in ah. Hihte in Pasian thu thei in ah tua bang neng mah sim kha le uh. Pasian thu makaihna nungzui a bawlung pawi kihih zaw le ci in ah Myanmar Soccer Cup USA tun 2013 tun a pai hi ta hi. Zazen. Amen. Watana siamte pen 27 ni tua pen final pawi man in ah lai pang kiluan ni zazen lai. Inn pan a na en thei ding hi uh te. Awt mahmah ding hi. Amen. Tua ciangin a bang tua khit ciang Topa'n hong phal leh khangnote citizen suahte kum 3 tu zawh kum 3 ciang bangin ah hih lam kong pai ciang team khat hong tonpih ding, a siam zaw deuh team khat tonpih dingin ah Zangkong ah team khat kisuisak. Mandalay ah team khat, Kawlpi ah khat vei, tua bangin sui ding ah tua pen mailam i plan khat hi. Zazen ah ka cih nopna bang Pasian maipha in tu dong pawlpi ah zong ompih in ah cip mahmah mi ngaihsut khak lo. Topa'n tua hong koihsakin mailam ciangah minam khempeuh kihel a Tulsa a kisui ciahciah ding ka ngen. Amen. A siam penpen pen ding dingin ah Kawlgam ah siamte zong kisuisak lai ding hi. Tua pen Pasian minthan, i purpose pen Pasian minthan nading, gupna thugen nading hi kiukiau sem mawk hi. Tangpi a kik tua tham gen lo, no pawlpi pen a pha hi tua kigen. Amen. Tua hi. Halleluiah. Tua tu sim nong kiam tua kigen hi. Mipi theih ding kul lo maw. Tua hi manin ah Pasian in thupha hong piak gualzawhna i ngahte pen ei hanciam na hi lo na a tomna pen keima makaihna khat suak ahih manin ah mi tua dah kibawl hangin Sia Khaipi bawl mah hi pong mawk hi. I min deihna hi kei ni, i naupangte Pasian thu theih nading i deihna hi. Amen. Tua hi manin nu le pa u le naute, a tawpna tuni a i thupi sungah lut kik ni. Pasian maipha nang tawh ngen khawm peuh le Pasian maipha in hong angbawl, hong tuambawl ding a, hong angvan ding a, Pasian in hong tuambawl ding a. Nungakte kiang tangvalte a hawm teh, a mel hoih lo mahmah ahih man tangval, khuazang upa tangval teng kei a ding a ci teh, a iang nungaknu pen khat bek a ding hi. Tua nungaknu in ah a khua sungah a maipha piak deuh khat na om se hi. A dangte a piak kibat hang a tawpna a mit suksuk deuh khat om hi. Nang na nunung in a lim pen ka nu huansak hi lai, amah huan, huan thei lo. Ka nu huansak hi lai. A nu pen pak ta lo tai, ka nu huansak pen nang a lim pi lian. A nunung pen a tuambawl pen maipha ngah citciat lakah a angvan om in ah tua a tuambawl pen hi a nunung a koi dan a ngah ding pen. Amen. Nungakte thei ta vo. Tua ahih manin ah Topa'n nang hong angvan pen lo, hong tuambawl leh tua hi. Mi in tampi a ngah hang phamawh lo, Pasian tuambawlna sung Topa'n nang omsak ta hen. Amen. Amen. Tua manin tuni thupha hawm ding hi. Amen. Thupha hawm ding hi. Amen. Tua laitakin kei a ding na ci lian ding hi. Amen. Amen. Tua ciang pen Japan ah pen pupa inn khawng tawh na nei lo cin deihsak kei mawk. Amen. Kong paite mi a hansa hi lo. Sia Khaipi pupa inn ah hong tung tai hong ci leu cin. Amen. Nakin pha kei maw kei tawh. Mawtaw khawng tawh hong dawn leu cin hong kei. Zanin ah Japan kong pai tam vei lakah tutung pen taxi tam vei ka tuan pen ni. Se maw. Ken pen zan ah bang hang a no Japan gam in mawtaw bawl in ah kong pai simsial in kua mahmah mawtaw nei om lo. Mawtaw tuanpih ngei lo meileng hi den kei, tai valval kei. Tuni bang Cingno bang hat ta buang khawm hi a Cingno. Hat in a man lal kei ka khe tawh khat a pian lai na del thuai thuai kei. Hat ma lo lai. No Japan ten mawtaw bawl in zang lo maw? A bangci thu mawk hiam? Tua zong sia tawh kei. Umang in bang ngen. I mawtaw parking man. Tua ciang koih khial leng dang ci tam man. Min zong koih zo le le a tua a nei zo ding Topan thupha pia hi le lo. Siam den kei ding maw? Hauhna siam sawm maw, zat sawm maw? Amen. Tua zong hi thei sa lo hiam? Hi sak le tunin la lel ding hiam? Mercedes khawng tawh hong hih teuteu le cin ve. Kei bang tuang ngei nai lo ci bang ki-angtang mah na kigengen ni lai. Amen. Pasian in tua bang a piaksak thei lua hi. Amen. Midang piapia se dan hi a Japan teng lotlot dan in. Japan ko no teng dong Japan dan mang tuat lel hi veu. Amen. Amen. Hi thei lel lo maw, kizo lo maw? Koi na thupha hawm ding hi a. Amen. Amen. Khamtung a zong tampi hawm ing. Kong pai khen ka pawlpi uah inn 40 hawm ing. Za ze. Amen. Amen. Zangkong ahi bang kikhop nam lo, tu tung khuai dan pen Zangkong ten ngah lo. Manlia Sia Hau in a pen ko 200 ciang in Sia Hau pawlpi ah inn 200 a kihawm. Amen. Tua ciang Tungzang pawlpi ten ko 100 ciang in inn 100 in na inn ding pen tua gawl khawng kinang kei inn te pawl ding hi lo in ka ci ahi. Amen. Amen. Tua bang kihawm ziahziah hi. Malaysia tung phei visa hawm ta leuleu. US visa. Sia Khai pi le tua si visa kibang kisai hiam, Tanzong pan hong pai hiam, hi peuhmah kei. Tanzong tawh kisai hi kei. Amen. Amen. Vantung pana tan a matpi pa hi. Amen. Halleluiah. Tua hi visa a hawm hi. Embassy ten visa hawm hi. A thu ding pen amau ta uh. Ni lo hiam mate. Ka tua dan hi zaw, a pai dan a system tua dan hi zaw hi. Hei, ta ka pen, no bel a visa dan hi zaw, kei zaw ni cin ngah khin lo no te. Inn khawng mawtaw khawng. Amen. Amen. US nong pai lo tua zong a kihawm thei lai hi. Malaysia a bang dan zong ngah thei. Tua na tua i gente. Topa, hih lai munah omte, hih pawlpi tawh a kizom kha mite tungah inn hi ta leh, mawtaw hi ta leh, US pai nuamte i om leh, tuate ading a kisap bang visa dongin Topa na vek tungah hong pia ta hen. Amen. A nak cih deuhte usapi. Amen. Halleluiah. A mana kei bang a usapi zong om hi ve. Maw, a nung ciangah zong om hi ve. Tua hi mana khat ding cik kik lai. Tawm ding hi. Tua hi mana maw, inn ahi zong. Inn pen bangzah cih leh kigen thei kei maw. Inn a bangzah hi a. A tawm pen a pawlpi inn bangzah hiam cih tua tawh kisai ve maw. Inn 20. Mawtaw 20. Pai inn khat in mawtaw khat tek ni. Amen. Amen. US visa a pai nuamte 20. 20, 20, 20. Tua mi vei sak ni na. Jesu min tawh ka ciah kong piak lian ciah na. Hei sa, a ding zaw tenten usapi. Amen. Koi bang hong gen ma khang gen lai. Ka tawm dali ka ci hong tam zu zen ta nung lai. Tungzang a Pasian ni lian. Tungzang a Pasian hopih lian. Khaipi aw. Ka mang so Pasian. No Pasian a semten. Na mite tungah na piak uh letsong ci ni maw. Tua pen na kam pana na genkhiat thute. Amen. Ka mangso tuang hopih lian. Na lungdam lua a thip cia Mangpau thip maw. Na thip piak uh. Lungdam lua na thip piak deuh pen tua pen spoken word hi ci maw. Tua na gen deuh hi ci maw. Cip ma Pasian tua kam mana hopih ni. Tua hi manin ah tua kong gen lian ciangin a ding zaw zente, a ding zaw zente lak bangah a masa zaw deuhte. Amen. Tua pen usapi ngai hi. Amah thupha khong pen usapi cih khongte pen a baih lian zong a tuam bilbel. Koih tuam khat hi. Amen. Tua ahih manin ah inn, mawtaw, visa, hihte khempeuh tuni a kikhawmte khempeuh Jesu min tawh kong pia hi. Khat veve hihte pawl naupang vai la hai huai. A hihte pawlte maite i ngah. Amen. Amen. Kei zong a naupang ah a hai lua zai sa. University zong doctor ciang na ka sa. Hihte Pasian hong man ka. Amen. Kong pai ma-in Pasian hong gen in ah, mawtaw buk sung lut in zan 11 ka mawtaw tung pan tuah lian, inn sungah lut lian ning ka ci, Topa'n bang gen, Khaipi, na innkuanpihte khen lian ning ci. Kong na hon lian teh innkuanpih teng kei naupangte a ding hong pausak e. Pang tung tai ngei. Pasian maipha, hauhna, gualzawhna le daupaina tawh Pa tuni-in ah hiah inn ah hong tung ngei ci-in ci mawk e Pasian in ah. Papite inn i cih a ciangah zite bang nong ke hang phei lai. Ko pai ngen na ua pa pang maw? A nuan kei lai le gilkial bangten sem na ua cia a kihang gawp thei lai hi. Pasian in tua deih lo hi. Papite na hang le tuni na so. Tuni deih lai ve, tuni a bei tai. Amen. Ko pan ma ci inn tun ciang. Hei, ka zi ka ta. Pasian maipha, cidamna, gualzawhna, hauhna tawh tung hi ngei ci un. Amen. Amen. Ina ma papi tam zo te maw. Amen. Hei, tung hi ngei te. Kong pai ma de ta ka Pasian. A pawlpi a ka pi. Tua na zang un Pasian gen. Ei pen hangsa lut Pasian tua deih lo. Sisi maw, hi, hi maw. Hi maw, hi maw kai ve. Tua ong kipau dan dan. Pau pen na zang pen mau ken Topa'n ci maw. Maipha ngah uh te, maipha tawh inn lamah nupi papite lo pan ong ciah ciah pa bawmpi ciah dan khat a musak e. Thupha lom tawh, maipha lom tawh ciang na pa. Cidamna tawh, hauhna tawh ciah in ci-in ah Topa'n ah hong kong hong sam mawk in, inn sung ka lut ciangin a nu le a neu pen na ihmu khin. Sianpi amah kha na ihmu khin in pai in a sianpi hopih e, sian no ihmu ta maw ci. Tua ciang ka pau ding ta kei pau pau. Tua le zingsang ciangin aman hong ci pa, zan a nong gen bang hiam, bang pau le hiam hong ci. Cik man ka tapan tua bang hopih ngei lo hi. Ka gen takpi mai. Tua mah hihte Pasian hopih. Na zang un, tun inn na ciau ciang zong kong ah gen pah un. Papite bek cih zong hi tua lo, inn na lut na nupi naupang dong in ah, na inn sung na lut ciangin ah thupha dong ciau na kam mahmah uh ah gingkhia sak. Amen. Paukhia un, Topa'n tua deih hi. Amen. Amen. Tua ciang bang ci, thupha tawh ciang gualzawhna tawh ci tektek un. Tun lian bang sai nei, na sai lut te thupha tawh hong lut ding pau ding hi maw kai ve. Amen. Tua pen kha lam tawh kisai vantung connection thusim hi. Amen. Na nuntakna hong kilamdang ding hi. Pasian hong khel ding hi. Vekpi in ding hi. Kei hun bei na ding hi. Na mit si un. Pasian maipha a ngah tate tungah tuni-in ah hih lai munah thu kong gen nuam ing. Topa nang tawh om khawm hi. Den ciang na ciah ding a, tua i gen Pasian maipha in na kongah nang hong dawn tua ding hi. Tua thupha in na kongah nang hong dawn tua ding hi. Kong na hon ciangin zong nang tawh hong lut khawm ding hi. Na inn kong pen gentheihna kong hi lo ding hi. Hamsiatna kong hi lo ding hi. Guallelhna kong le damlohna kong hong hi lo ding hi. Gualzawhna le daupaina kong hi ding hi. Cidamna in zawi nei ding a, hauhna in zawi nei ding hi. Lungdamna le kipahna in zawi nei ding hi. Tua ahih manin tuni-in ah mipi a mai-ah sam nawn lo ding hi. Na lungsim sungah tu laitak na ngaihsutte Jesu min tawh kipsak in. Tuni-in bang hiam na ngaihsut, Topa nang ompih. A maipha in nang tawh hong khawm in. Halleluiah, halleluiah. Na dam kei leh na dam lohna na lawng in. Topa maipha nang tungah hong tung damna nang a ding hi. Thanem le lamet beite i om leh tunin tua na lamet bei khempeuh lametna thakin tua Topa ompihna maipha in lametna thak guan ding hi. Um in, na sang in. Halleluiah. Topa ka Pasian, Topa ka Pasian, ka nuam hi. Nang bang Pasian dang leitungah om lo. Nang kong biak khak ka angtang mahmah hi Topa. Na maipha in hih pawlpi tung om a, hih lai munah mipite tawh omkhawm in ka nuam hi Topa. Amaute Topa nangmah maipha sang bek loin tua maipha tawh tak pan ciah ding uh a, nangmah maipha in a kong uh ah dawn tawh a lai ding hi. Tua maipha tawh a inn uh lut ding uh hi. A paipaina uh ah tua thupha in amaute sulzui ding. Tua ahih manin Topa, amaute nidang tawh kibang nawn loin gualzawhna tawh amaute nuntakna thak ah kalsuan ta ding uh hi. Nangmah deihna sungah amaute kalsuan ta ding uh hi. Topa, ka nuam lua uh hi. I vekpi in hih thu hang a lungdam khempeuh Topa tung i lungdam bangbang lungdam kohna nei khawm ding hi hang. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, ka Pasian, ka Topa, ka nuam. Oh, la ka sa ta ta. Pasian, ka Pasian, ka Pasian. Halleluiah. Nangmah hoih. Nangmah i gualzawhna thupha. Halleluiah, halleluiah. Tunin Topa Pasian a innkuan sungte, a nasepna mualte, a innsung mah mual nangmah ompihnate thakin kilamzawh in ka nuam hi. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, Topa nangmah in ka. Hey, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Ei sungah lamet bei mite adingin thungetna neihsak nuam. Ka nuntakna lametna bangmah nei kei lua ing ci-in a mailam in zing a kisa khat in om ih man tuate thungetsak nuam, tuate pai hehpihna tawh thungetna neihsak nuam ing. A mailam ding lua kisa omte Topan Pasian maipha nang ompih ding hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Ha ta ka shi ti ti. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Ho ta ka shi ti ti ti. Ye ti ka sa ta ta ta. Halleluiah, halleluiah. Topa, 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 hi na Topa. Nangmah maipha, nangmah maipha mah ta hi. Egypt gamah Topa nangmah i tei lak mite na ompih bang, Zawta nangmah in na maipha tawh ompih in hong sung na lak bang, Topa hih lian Jesu ka thupha ka pia. Ama mai a khaktanna khempeuh Jesu min tawh ka hemkhia. A block den kei, a nasepna, a maban khempeuhte a hoih lo theithei a piangsakna khempeuh Jesu min tawh ka hemkhia. Topa a nasepna ah nangmah in na lamdangin piangsak in Topa, ka sam ah a zaza in simin puak ta in. Jesu min tawh thu ka pia hi. A veng uh a om Topa hi. A vengsak vengkham khempeuh Jesu min tawh thu ka pia hi. Amaute hi. Aw, zi le sai ah lut ta in. Aw, an ne in a nasepnate thupha ngah ta hen. Jesu min tawh thupha ka pia hi. Hia lun zong Jesu min tawh thupha ka pia hi. Ama nuntakna, ama i gen khak loh, a gen khiat loh haksatna khempeuh tunin Jesu min tawh ka bawlkhia uh hi. Jesu min tawh ka lakhia uh hi. Halleluiah, Topa, tuni a kipanin Topa nangma maipha in ama tung om hen la. Aw, nangma maipha in amah tawh kithuah in. A inn a dawn tuah bek loin a inn sungah lutin thupha ngen lungmuang takin a dong ta hen. Lai Siangtho sungah amaute lungmuang takin a om ding uh hi a cih mah bangin a inn sungah a nasepna lungmuang takin om ta uh hen. Jesu min tawh thupha ka pia hi. Damlohna lungkhamna khempeuh Jesu min tawh ka nial hi. Topa damna in ama hi ta hi. Jesu min tawh thupha ka pia hi. Halleluiah, Topa hi na Tapa Jesu min tawh thupha. Mailam kikhaktanna khempeuh, ama dingin a lungkhamna khempeuh te tunin Jesu min tawh ka lakhia hi. Topa gualzawhna, Topa thupha in ama hi ta hi. Mazan daupaina ama hi ta hi. Halleluiah, kipahna in ama hi ta hi. Nangmah thupha in amah tawh tondon hen la, a hawh a ciahna ah Topa nang thupha in amah tawh tondon ta hi. Jesu min tawh thupha ka pia hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa ka Pasian, tuni a kong kikona aw teng sa ni ka nuam uh hi. Hih lai mun a dam lo ahi zongin, lungkham le haksatna thuak mite khempeuh nangma maipha tawh tuni teng pan ciah hen. Mipi khempeuh lungdamsa nangma maipha tawh ciah ding a, maikal hunte kipahna tawh dawn kik ding ka thuak hi. Hoihna dikna pahtawina nang a hi tawntung ta hen. Jesu kon Pa min tawh lungdam thu kong na khut sungah ap in thu teng ngen ung Pa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei. Halleluiah. Amen.